Nyob zoo nej sawv daws na. Kuv yog Tshuas Rwg Vaj nyob teb chaws Nplog nyob lub zos Roob Qhov Dav es nej ntaus no ces nej tias Hmoob Qhov Dav no ces kuv tawm los rau nej saib. Lub hlis no yog lub 5 hlis vas thib 15, 2023. Kuv yuav hais txog dab neeg rau hauv no, txoj dab neeg no mas ntev ntev lawm. Tias no kuv txiv thiab kuv yawg lawm na, mas kuv hais dab neeg mas kuv hais txij li thaum kuv txawj zov npua los mus rau yav laus no es kuv hnov thiab kuv pom xwb, kuv tsis yog hais cov thaum tsis tau yug kuv. Mas kuv hais rau nej hais tias puag thaum lub sij hawm uas ua rog ciaj pum ntej ntawd na, peb cov no yog me nyuam tub plaub tsib xyoos ntawd, kuv yawg lawv tsiv Suav teb los nyob rau yav hauv Naj Khab uas ntsia qab Phom Thiv ntawd ces thaum ces Hmoob los txog teb chaws Nplog lauj, chaw qis Hmoob nyob tsis tau lub sij hawm ntawd na. Ces ntsia lub roob twg siab muaj nim no toj zeb tsuas ces Hmoob pom hauv roob ces Hmoob pheej mus nyob cov teb chaws ntawd, thiaj ua tau zaub noj thiab uas thiaj ua tau yaj yeeb no los mas. Hmoob mas Hmoob raws teb chaws mas raws li no, Hmoob nyob tsis tau chaw tiaj na, Hmoob muaj ces Hmoob ua li no. Ces lawv los nyob rau lub teb chaws hais tias nyob rau lub niag teb chaws uas nim no Phwv Hooj Phwv Npuv thiab nyob rau lub teb chaws Phuam Kwv. Lub teb chaws Phuam Kwv mas yog kuv yawg Koob lawv los nyob na, pem ub mas xyov nyob lub zos twg, kuj yog kuv txiv piav txij li ntawd los xwb ces tsuas hais txij li ntawd. Ces los nyob nyob ces kuv txiv kuv yawg lawv ua neeb ces tau taub hau npua ntau ntau ces nws caij hlawv teb ne, tsib hlis ntuj ces tau cov niag taub hau npua tsheej tsham muaj ib dag ces sawv daws leej niam leej txiv tes ne, peb yawg muaj ib tug tub tug nyab xwb ces mus ua teb ces ib ntsis ces tav su ces cua hlob fiv ces cov niag hauv paus xyab kub ces tag nrho lub niag teb chaws ntawd ces o yus nrov nroo tib ntws tom zos pa dub nciab ces nyias khiav los txog ces lub niag roob ntawd muaj ib puas tawm yim ces ua nws do qa du ces ncej txhab ncej tsev ces nqws ti nkaus hauv paus ces las npua ces kaw hauv nkuaj ces caws nkwb nkaus li cov niag qwj xwb ces npau roj txi txiv nyuj txiv nees kaw hauv ces tuag caws cees. Ces kuv yawg tias yog li ces tsam no ces tsis tau noj tsis tau haus ces nyias mus rau nyias kwv nyias tij nyias neej nyias tsav ces tawg plaws lawv hu zos kub hnyiab no na. Ces kuv yawg lawv cia li los mus nyob rau Phuaj Vim ces nyob nyob Phuaj Vim ces nim no yawg Nom Xwm tus tub hu ua Neej Kaub yog kuv yawg ces tuag. Tuag tas ces yawg Neej Kaub lawv los tuag pem ho saum Phuaj Vim ho yawg Nom Xwm Siv Sawv, Nom Xwm Siv Sawv mas yog ib tug nais thaj nyob rau Suav teb na. Ces coj ib txhiab tus Hmoob los ces kuv yawg ces kwv tau ib rab phom Hmoob Laj txhab, cov thi yog thi nyiaj thiab kuv yawg lawv yeej muaj meej pem ub ne, ib lub foob xab ntsaub, ib rab pam tshij, ib lub thaiv txhais yias, ob rab ciaj ntaus taus, peb rab rauj, ib rab rauj ncaws, ib rab rauj pam tshij tswm es ntaus taus, ho ib rab ciaj yau kho riam kho txuas ces tuag rau rooj teb ntawd ces kuv pog Neej Kaub na mas yog Hmoob Tsheej lauj. Ces kuv yawg lawv tuag tas ces tsis xav nyob lauj, nce saum lub roob Phuaj Vim ces pom Phuaj Ciaj Phuaj Khoom na. Ces pog tid zoo ua noj lauj, tej teb chaws tid zoo zoo ne, ntsia rau sab hnub poob ces lawv tsiv teb tsiv chaw ne. Ces tsiv los mus rau Phuaj Vim rau Phuaj Xeeb neeb los tshwm tom roob Nyuj Qus ces nqis hauv niag dej Naj Meev ces thob niag dej Naj Meev nqis hav rau nram kiaj nyab rau tshwm Naj Khab. Naj Khab mas ntws pem roob Phim Thim los ne, ces pem ub ces lawv hu ua Nas Khas no ces mus rau tshwm Xeeb ces ho rau Xeeb tus dej me me hu ua Naj Khas no ne rov nce toj ces thiaj los mus rau txoj kev Xav Yas Npus Lis tam sim no tshiab na. Ces taug lub hav ntawd los mus ces los nram Xeeb los ces nim no ua kev ntsuab ces tej zaum yog uas plaub tsib caug nas this los nej txog pem lub roob uas lawv hu ua Phuaj Kias na, nej ntsia zov sab laug ces lub roob ntawd yog peb teb peb chaw lawm. Xyov lawv ua lawv li cas muab hu ua roob Loos Khab no, Tw Laj no nyob saud. Ces peb txiv lawv los txeem noob siab xiab ces nyob saud, ces niag zoov nuj zoov li xiab nrhiav tsis tau ib tug nqeeb los ci caj dab li ces lub sij hawm ntawd na, qhov no mas muaj ib zaj dab neeg kuv tso tseg tias los mus li ntawd na lub caij ntawd. Ces yawg Zam Nuj, nim no yawg uas nim no Txawj Lwm, yawg Nom Hawj los ces ob sawv daws tub kwv tub tij ces khiav pem ub los mus ces los hla lub roob nyuj qus ces tus mus rau Khas Nyas los mus, mus rau Phuaj Ciab Phuaj Khoom los mus. Tej ntawd ces cov niag tub kwv tub tij ces cia li los mus yais li ne. Kuv txiv kuv yawg ces niag tub ntsuag ces kuv txiv yug kuv na, tab tom yug tau kuv txiv xwb ces neej kaub lawv tso dab tuag lawm ces peb pog poj ntsuam ces cov neej tsa txawm lawv los Suav teb los ces lub foob xab thiab Thom Twj uas yuav tau ntau txua ntau hlau ces yog peb yawg Koob Tom ub Suav teb muaj. Ces yog ib tug nais thaj tua rog ces ob nqa rau ib rab niag ntaj, coj tseem riam ntaj tis xov paj liab, rab ntawd mas riam nom tswv os. Ho cov nyuag ntaj uas tua neeg ncau ceg thiab cov niag liag uas nqi Suav caj dab na, mas peb yawg Nom Xwm siv sawv mas kuv txiv hais mas tias, o, yawg Txawj Txawj Hwv Huaj, yawg Ntaus Leej Xeeb mas teeb xya lub hub mas ntaus mas dhau tag nrho, ntaus xya daj deb hais li no ces los nyob rau teb chaws Nplog ces cov me nyuam tsev teb ces nim no dhia sab nraud mas plhaw nraum ub plhaw nraum no no ne. Poj niam me nyuam mus nthua nplej, nim no hlau raug hmab dib hmab taub ces kom lawv txhob kov ces kuv yawg Nom Xwm siv sawv no tuaj qaub ncaug pleev rau tag kis yawg txuas nkaus no. Nws zoo li no ces o, lawv sawv daws hwj xwm thom niag cuab yeej ntau hlau los ces los pog Suav teb los ces qhuas neej qhuas tsav ces nrog ris na thiaj li los txog ces yawg lawv tuag tas rau roob Phuam Vim ces cov neej tsa thiab Hmoob ub Hmoob no thiaj li ris lub niag lwj foob xab ntsaub thiab thom niag ciaj ntaum hlau niag thaiv thiab rab niag phom laj txhab lawm kwv los rau peb teb chaws uas tw Laj Loos Khab ces thiaj los ua neej laus li ntawd ces o, sawv daws tau ntau tau ntau txuas lauj ces nyob rooj teb ntawd na. Ces lub sij hawm ntawd mas ua li no, yog txoj no mas kuv yuav piav mas nws muaj nws ib zaj thiab ces kuv hais tsuas hais lub caij ntawd xwb os. Ces sawv daws los nyob ntawd lauj, ces nyob nyob ces yawg nim no Nom Hawj thiab Txawj Lwm thiab yawg Suav Kis thiab Ntxoov Zeb lawv nyob rau teb chaws Khas Nyas os, Naij lawv nyob rau ntawd ces o, ib txhia ces yawg Zam Nuas nim no lawv cov ntawd ces los mus rau Phuaj Ciab Phuaj Khoom nyob rau Naj Kas Leej Naj Kaib na. Kuv hais rau nej hais tias teb chaws tus Naj Kaib ne ces sab nraum ub nej los, niaj hnub no nej mus txog tim co lub tsev tim roob uas so los nram uas Kas Xim los sawv daws pheej los nuam yaj na, lub niag roob tom Xav Las Pub Khoo ntawd, lub niag roob saj cees ntawd mus rau nrad mas tsis tu li, cia li saj nrad ces dua tim Phuaj Ciab Phuaj Khoom lawm no ces tus dej Kas Xim ces tsiv ntws rau nraum Kas Xim ces dua nram Vaj Vias lawm. Ho tus dej Naj Kaib ces ntws rau nraud ces mus tshwm Naj Khab, Naj Khab ces mus tshwm Naj Khoo, Naj Khab mus tshwm Naj Khoo ntawd ua li no. Ces yog li ces sab nraum nim no puab Khas Nyas rau sab peb teb chaws Roob Nyuj Qus no ces niam dej Naj Kas Leej thiab niam dej uas nim no pem Naj Twb thiab niam Naj Kaib los mus ntws sib tshuam loj ces yav nrad lawv cia li hu ua Naj Poos no. Ces niam Naj Poos no ces mus tshwm Naj Mees ces niam dej loj lawm, niam Naj Mees mas caij ntuj nag mas lawv xuas phuaj hla xwb na, hla tsis tau ces niam hauv Naj Khab na ces niam hauv Naj Mees no ces los pem sab Khas Nyas uas puab Xav Las Pub Khoo khaub zig zog no rov tom Khas Nyas ces dua tim Tsua Ntsa Nyuj lawm. Ces hauv nws qhov txhawv ces txhawv loj loj na. Ho tus nyuag pem uas dawm cuab nquab nej mus Xav Las Pub Khoo mus txog nram qhov tob tob muaj nyuag zes liaj me me, hlab nyuag me nyuam dej na los rau saum Roob Nyuj Qus no, tus no Naj Xaiv Tes ntws no nrad mus tshuam Naj Mees thiab ces loj lawm ne. Ces sawv daws tawg teb tawg chaw los txog ntawm tw Roob Nyuj Qus ces o, ntshe nws tsuaj Khas Nyas tid cas muaj tsuaj muaj hauv roob. Ces Nom Hawj no Txawj Lwm dua tid lawm. Ho cov pom Phuaj Ciab Phuaj Khoom ces cia li dua pem lawm ua li no na. Yawg Soob Nag thiab yawg Zam Nus lawv los dua pem lawm, Phuaj Ciab Phuaj Khoom ces o, kuv txiv cov niam neej tsa niam tais thiab dab laug los yog Hmoob Tsheej ces muab kuv niam lawv pus los rau teb chaws twg Laj Loos Khab Tij Kaum Thaj no ces los ua neej rau ntawd na. Ces lub sij hawm ntawd ces nyias ua nyias noj, kawg tsis muaj tau ntov ntoo tej niag ntoo loj loj faj khaum thiab cov niag ib txhia ces lawv hu ua niag phav tooj no. Phav tooj no mas nej mus xuas tau txaus ib nyuag qhov li uas lub niag txiv mam kiab los txiv kab ntxwv ces nej sau tawm qhuav los rau cia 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 li kub li ces lwm xyoo yuav ua daim teb twg ces tsis muaj tau ntov ces sau tawm xyoo no mus kub vau, lwm xyoo ces cia li mus luaj tej nyuag ntoo phom rau xwb ua li no. Nyob nyob ntawd ces Nom Hawj yawg Txawj Lwm lawv cov no ces tsiv mus rau sab Khas Nyas ne. Tam sim no nej mus tshwm ntawm roob nyuj qus lawv hu Naj Mauv no nyob nrad ntsia phab Khas Nyas tid na, nej tsua liab ploog tid na, lub zos Khas Nyas lub ntawd. Hauv taw tsua ces tus niag dej tshuam Naj Mees mus pem hauv ces vaub vaub rau pem ces txias txias tag niaj hnub no txias nej ntsia hauv qab tsua, niag tsua daj phim nyas vais los kuj nyob tim phab nram qab tsua. Cov niag phim koos kaim ua raws cov niag hauv dej los mus rau pem taw tsua mas ib lub hauv dej na muaj ob tug peb tug mas tsis muaj neeg kav mus pw li. Cov niag ntoo liab muag peb ua, ib txhia mas hu liab muag, ib txhia mas hu nceev, ib txhia mas hu ntoo nkoj, txuas nkoj no na, cov ntawd mas siab siab li os. Phom Hmoob tua liab saum twb tsis raug na, niag hav ntawd ces niag hav ntoo nkoj xwb lauj. Mus ua teb rau ob cag ob ncig tsaus ntuj zus mas phim koos kaim mas quaj zom qas zaws txhia lub hauv dej ho. Phim nyas vais mas rho rho toov laj rho rho txoob mas tsis muaj neeg kav mus pw li lauj. Ces muaj roob ris, peb hu roob ris hlau roob ris ntsuab no, xyaw nplooj qhuav daws tej lub niag pas dej tuag yuav mus lawm tej hav tsua mas koj mus mas tawm tej niag tug mas luaj nkaus ib xib mas khauj khaum mas khub zib txoob tuab tas mas koj mus taum pas rau mas niag laus nkag nkuj nkoos twb tsis txawj ua zog ne. Ces thaum ntxov koj mus nrhiav khaws ces muab cov niag raj tuam tsuam qhuav txiav ob peb zaj khaws tsuag tsuag ces txhob nyob tsaus ntuj na. Tsaus ntuj ces phim koos kaim thiab phim nyas vais lawv los ntag lauj mas xav mus pw khaws cov ntawd kawg, tua nyuag ntses leev tej kawg, tiam sis mas neeg ntshai ntshai ces tsis lub niag hav txias txias nyob cov lub niag sij hawm ntawd ces nim no tom qab no rog Nyiaj Pooj tag nrho peb cov neeg nyob me nyuam yaus no txawj zov npua ces kuv txiv lawv txawm ntaus xo mus rau cov neeg kwv tij ntawd tias nej nyob qhov twg los txom nyem tag tsis paub dab paub qhua ces cia li los raws kuv mas kuv txiv lawv mas nws twm tub mas nws nquag nquag ne, siab yeej zoo thiab ces cov neeg tuaj xyuas ces kuv txiv lawv lub teb chaws no ces zoo zoo qoob zoo pob kws lauj. Thaum ntawd nim no mas pob kws xwb os, pob kws mas cos kus mas ntev ib yam ib yam npab mas mam dai rau hauv ces ntuj nag ces los ces ntws hauv tsis tsis lwj li ces muaj muaj qoob muaj loo lauj. Tau ces tub ntsuag tub ntsuag cov kwv tij ces cia li los noj zaum mov khuam noj ces cov phuaj ciab phuaj khoom los mus tos los, cov khab nyab los mus tos los ces cov niag txiv tub thiab kuv txiv lawv ces thiaj los nyob ua ke ntawd yawg Ntxoov Khwb, yawg Zam Nuas, yawg Soob Nas, lawv cov no ces thiaj li los ces yawg Ntxoov Zeb yawg Suav Kis lawv txawm los raws peb, Tuam thiab Tswj lawv los raws peb ces thiaj los piav tias thaum cov laus coj lawv los mus nyob rau lub teb chaws Ka Nas no mas nim no hais txog liab na, liab mas puas tsav yam liab mas kuj ntshai neeg thiab tsis ntshai neeg los yeej tsis ua cas. Ces lub sij hawm ntawd liab coob coob ces muaj ob peb puas tus xwb ne, muaj ib pab liab, liab dub liab txuab no. Tej laus hais tias liab huas sib, liab huas sib mas huas li no na. Raug kiag ib tug lawm ces poob los lawv mus nqa lawv tus neeg raug phom tua ntawd mas lawv yeej nqa lawm li, nqa rau tim tsuas lawm li. Tua kiag koj tsis mos tsaus tsis mas koj yeej tsis tau tus liab ntawd nqa los mus tsev. Tiam sis koj mus mas liab mas ntxi kaum lawb vog lawm, yuav yog ob peb leeg koj thiaj huas tau tus liab ua no ces lawv hu ua liab mus, liab huas sib no na, ces ua rog no ces thaum ntej ces nim no yawg Suav Kis thiab yawg niam Ntxoov zeb lawm ces cov niag pog yawg Nom Hawj lawv cov niag yawg txiv ne ces, ob, thaum mas niag los ces yeej tsis muaj phom ne, ces teb chaws ces nyob toj siab siab ces tsis muaj xyoob nta hneev, xyoob nta hneev, xyoob dag mas thiaj muaj sia ces, ob, mus tsis tau nram tej qhov nplej siav li, mus ua ntawd ces mob mob npaws mob mob daus no ces Hmoob yeej nyob pem zos teb pob kws ua tej no hauv roob pos pos huab xwb ces muaj muaj nas muaj noog, muaj haum vaj noog roov lauj ces, ab, tej liab los kuj noj pob kws, tej nas tej noog noj pob kws ces mus txua hneev ces mus nrhiav cov niag ntoo uas mej liab, cov niag ntoo tawv tawv ces phua tus twg muaj sia ces hem phij tej ces coj los tws ces muab lub plawv ua nta hneev na. Ua nta hneev twb tsis txawj txua taub thiab ne, ua rab niag hneev nti ne. Thaum kuv daim duab kuv thau no ua tuam yaj no, ua rab niag hneev nti ces, ob, tej laus muaj ntoo xub tshuaj, ntoo xub tshuaj nyob qhov twg uas zoo es tua nas tua noog tua tuag ces mus txo ces nqa raj mus cug ces coj los txua lub nyuag raj, zoo li raj rawg tab sis mas yeej muab sia nyob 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 ces ntim lub raj ces zov xub ne. Lawv tua hneev nti li xwb ua Suav tua xwb lauj. Ces tua nyuag ze ze ces lawv pleev tshuaj rau pem hauv xub ces tsuav tua raug xwb ces mus tua liab los liab dhia peb ntsis ntoo xwb liab tuag lawm no ces lawv tua hneev nti na lub caij ntawd hneev taub twb tsis txawj txua. Ces kuv me nyuam yaus lawv los piav, kuv mloog na, ntxoov zeb thiab Suav Kis lawv piav mas, peb nyob tim lub zos Khas Nyas mas liab noj yeeb. Liab mas sim neej no tau noj yeeb mas liab tsis ntshai neeg li na. Yog txiv neej mus kwv phom no mas liab tuaj tim hav zoov nthe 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 tim tsua nthe xwb. Yog tsis muaj cov poj niam mus ces ob yog qw npaum twg liab nam ntiag los ua nroj yeeb co co lawm. Koj mus qw liab ces liab tawm plaws saum tej ces cov ntxi kaus cuag dab tsi ob yog puam chawj cov niag liab lauj ua li no na. Ces liab tom neeg ne lub sij hawm no ces ob mus ib hnub ces yog hais tias lawv mus ua teb ntawd no ces cov niag txiv neej tsis khoom, ob niam txiv mus, niam mus ua teb ces ob mus ces mus ntxov ntxov ces liab tsis tau noj yeeb ces liab yeeb huam huam mus dob yeeb no ne, yeeb uas twb yuav tsa ntsuag no, lub sij hawm uas ntshe yuav hlais nplej qab peb caug ntawd yog yeeb tsa ntsuag ces leej txiv txawm hais tias, ab koj niam, dej tas lawm, koj de zaub mus hau, koj mus yos zaub ntawd tso kuv mus nqa dej tom ntug teb tod los hau zaub noj tso. Niag txiv mus nqa dej ces niag niam mus xawb zaub noj ces niag me nyuam mos nyob ntawm txaj ne, niag lawj las tshav ne. Ces cov niag liab ces huam huam yeeb ne nyob tom ntug teb ces ntxhiaj no me nyuam pw tom lawj ua niag me nyuam tsis tau paub tab, me nyuam muaj ob nyuag hli peb hli xwb ne. Ces tuav kuj koj ces liab ya ntxiag, cov noj yeeb los noj muaj ib niag ces los ya ntxiag nkaus hlo niag me nyuam mos liab lawm lauj. Ces niag de zaub los txog tsis pom, niag txiv los tsis pom, xav ntshe niag txiv los ntxov nqa lawm tsis pom me nyuam ne, ab tsis pom lawm no ces ua mloog cas quaj quaj tom ntug teb ces liab sib nthe zom zaws ces niag txiv cia li coj kiag aub txhaub kiag aub mus rau ces aub ntag yuav mus nqa dej ne. Ces txhaub kiag aub rau ces phom tsis muaj phom lawm. Ces aub ua ib awb ib awb mus ces liab nqa niag me nyuam mus ntsis ces ntoo ces liab nyob nplawg ntias ces yog qw xyov tes taw nqa toob txuas khob thiab liab aub muaj ob peb tug ne ces liab ntshai liab muab me nyuam cuam lias tso plhuav rau qab ntoo ces poob nrov poog ces ob yog suav ntshias mus ces niag me nyuam tuag lawm. Hais txog liab nqa me nyuam Hmoob na lub sij hawm ntawd mas nqa sij hawm liab nqa me nyuam ntawd ces ua ntej rau Nyiaj Pooj os. Lub sij hawm ntawd na tsis deb ntawd ntag tiag. Lawv los piav ces ob pab niag liab coob coob ces yuav mus dob yeeb, yaum cov poj niam ob leeg peb leeg mas liab tsis ntshai, liab mas nam zog zog tom tej hav zoov coj nruj nto. Ces cov txiv neej mus kwv phom ua thi dawb vog no ces liab tsis los thab li thiab no, nyob tim tsua nthe nthe xwb no ces cov niag laus thiaj muab kom cov niag poj niam ua zam txiv neej muab kaus mom hliv rau ntoo es sia si liab ntawm duav es muab cov niag kab yeeb tshuaj uas ib xyoos pham pham ntsuag luaj qws txob na, cov laus thiaj muab zaig ib toom tawv pov tseg, niag kav dawb ib toom zaig zaig li rab niag phom muab ua thi dawb vog pheej muab kwv ntawm xub pwg rau cov niag liab tim qab tsuas ntsia, yog liab xav tias txiv neej no ces zaig zaig cov niag kab yeeb tshuaj no ua phom no na. Ces Ces o, lawv hais mas niag Ntxoov Ziab thiab Suav Kis nkawd hais mas, thaum liab huam yeeb lawm mas tus nyob tim tsua los nthe, tus nyob tom hav zoov los nthe, tus maub txuj koom tom ntug teb los liab nag qas qees no. Mas o, ua ua ces sawv daws txawm muab cov niag liab tua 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 tua, ces niag liab tag ces tshuav tus puav ces koj mus yos ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to mas hnov nplooj nus nrov nrov mas koj ntsia tshuav tus puav plaub tsib tug mas ua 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 ces cov niag liab no tsis kav li mus tom tej hav zoov li no tiag, pheej nyob tim phab niag tsua siab siab uas nej tuaj roob nyuj qus phab niag tsua tim na. Nim no nej mus txog ntawd nej nug tias ua Khas Nyas nyob twg no ces nej tig ntsia tim qab xa las pub khoom ces lub tid Khas Nyas na. Ces o, thaum lub sij hawm uas liab tsis tau nqa me nyuam lawv los rau sab Phwv Cas Npas pem los rau roob nyuj qus ntawd hla los mus nyob lub Khas Nyas no ces lawv cov niag yawg uas nim no Txawj Lwm thiab yawg Soob Nas lawv cov nyuag thiab uas yawg uas nim no Nom Hauj lawv cov niag yawg no ces yawg los mus rau nram lub niag roob los tshuam Naj Mees tid ces dua Naj Twb dua Naj Poos dua Phuaj Ciab Phuaj Khoom dua Naj Kaib lawm. Ho lub roob Yees Yiag pem mas tom qab no dom muaj niag roob Xam Kam no ces txoj niag kev nce mus rau puag pem Xa La Pub Phuaj Taub Loob pem ces muab tshwm saud lawm no. Ces Phuaj Taub Loob ces hais txog zaj no cov laus yeej paub. Ces o, thaum ces sawv daws yeej tsis muaj phom ne, ces cov niag nquab daim los coob, cov niag nim no hum vaj loj los muaj, cov noog roov dev uas zoo nkaus hum vaj ntau ntau lawv hu hum vaj qaib no ces ob txiv tub txawm tau txua hneev os, tau ob rab hneev ces nkawd txawm mus raws hum vaj qaib tua txog nram roob Xam Kas no ces o, ua cas ua mus mus ces hnub yuav ntseg ua cas rov me nqaj ntoo ho tshawb nws pob zeb nrov dim dim daw daw ces o, hnov cov niag liab ua i i lub. Ces cov liab txuab ne liab uas plhu liab ploog dub ntawm tom neeg ne tib co ntawd cov tom neeg. Hnov ntxhiab ces tuaj tag nrho ib phab roob ces xa ua ob roob ob hav uas ntoo qis tas, o, sib nthe zom zaws los ces nplooj qhuav nrov qas xuav cov los hauv av los muaj los saum ntoo los muaj ces thaum no cov niag kwj ha uas kuv hais ntawd ua ntse uas hav cov nyas na, cov niag ntoo nkoj mas niaj hnub no mas nej mus xyuas muaj peb nreeg, tus loj mas muaj plaub nreeg, cov me mas muaj peb nreeg mas ho yuav cov nreeg ntawd txij neeg ne. Ces liab dua tuaj ces ob niag cia li tso ya tom niag nreeg ntoo liab muag niag nceev no ces qob leeg mus nkaum hauv uas niag nreeg ntoo lawm ces liab nrov xuav tuaj ces ib leeg nqa ib rab niag riam ne, cov niag riam yaj thij thaud mas sawv daws yeej paub ces ib leeg ris ib rab niag riam mus ua luag thiab ces mus tua noog tau ntau nas taub hau no ces khiav khiav nreeg ntoo ces liab mas dam qas vog tuaj mas tib pluas khawm tau txoog ces tib tiag liab pob kub sab tod tuaj mas ntiv tes mas teb, cov niag ntiv tes mas pawg peb lub lawm, tus poob thab tus ya ntiag tuaj ces ob niag kwv tij ces rho riam yaj thij koj txiav sab nreeg ntoo no kuv txiav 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 ntshe muaj hnub qaij nroos ces cov niag liab ntiv tes tu tas pawg lug hauv ces cov niag liab saib o, ntiv tes ua cas cov liab txawm sib ntshe zom zaws sib ntshe zom zaws ces cia li ua tom roob ces thaum ntawd nkawd hais tias o, cov niag ntiv tes mas pw pawg qab lug. Tus dag ces hais tias tau peb kawg ntiv tes liab no tab sis mas nkawd hais tias nkawd muab kawm yawm ces tau ib kawg liab cov niag ntiv tes uas tu ntawd tiag thiab no ces thaum ub kuv twb muab hais dab neeg ib zaug lwm ntawd kuv hais cov liab xwb ces cov liab ces txawm yog pab ntawd no tiag pab nyiag me nyuam na. Ces tom qab no ces teb chaws luag ntov ntov zoov tsuag tuaj lauj, qhov txhia qhov chaw ua tuaj ces liab khiav mus nyob tim qab tsuas xwb ne. Cov liab no ces nyob tsis tau av thiab ne, nyob tsuas xwb ces mus txiv rau tim niag qab tsuas Khas Nyas thiab ces pheej noj yeeb nraum tej hav tsua ces luag mus zov ces tej txiv neej mus nkaum los ces nyob nyob tua tau tus, nyob nyob tua tau tus ces cov niag liab tsawg tsawg ces muab tua tua ces tshuav ob peb tug, tus noob nyob puag tom qab tsua tod xwb ces tom qab no lawv txawm tsiv los raws peb rau tim tw laj Loos Khab uas tib kaum thaj los raws kuv txiv tas lawm ces peb pab Hmoob Vaj ces los lawm tas ces Ho tsis pab neeg Hmoob Yaj Hmoob Xyooj lauj, qhov twg ces tsis coob ne, zos no na thaum mas Hmoob tawg rog pem Suav teb los mas los qub neej qub tsav yawm yij yawm dab kwv tij poob tas ces ib lub zos coob kawg xya yim cuaj yim tsib yim xwb ne, tej zos na nws coob na. Mas tsov los tsov coob thiab lauj, lub sij hawm hma los hma coob thiab lauj, tso tsis tau npua li. Tsuas hnub twg ntxooj ntxoov nyos ces hma los ntag ua li no, khi npua ko taw xwb xwb lub caij ntawd. Ces nyias pheej nyob nyob nyias teb nyias chaw ces kuv txiv thiaj mus tos cov nyuag ntawd nrog peb nyob ces thaum tos lawv los ces yuav me nyuam yaus qhuav txawj kaw qaib xwb ne, ces lawv los lawv thiaj hais cov dab neeg no ne, kuv thiaj nco ntsoov txog hnub no kuv thiaj muab hais. Mas liab no mas kuv hais nej na, ces thaum ntawd lawv piav li no ces ntawm peb niag Tiaj Nqeeb na ces nej yeej paub kuv hais nej cov los nyob Tiaj Nqeeb na, peb pheej hu qab tsuas liab no ces vim muaj liab peb thiaj hu. Hais nej los nyob phab niag liab ploog yuav los saum peb niag qub zog na, tau muab hu tsua no, qab tsua liab no, niag liab nyob nyob ces peb muab hu tsua liab nyob no. Ces thaum ces peb niag niam txiv ntxawm ces tuag lawm ntxov ntxov kuv twb tsis pom ces tshuav niag niam ntxawm. Niam ntxawm ntawd los yog peb niam tus niam hluas thiab ces peb hu niam tais na, niam tais khu ces ntuj thiab niag niam tij Xaiv Lwm nkawd ces nkawd ua rau nram zaj niag qab tsua, muaj muaj paj hauv tsav, muaj muaj pov cai na, lam lam cum zoo zoo pob kws av luaj liab ne. Nplaum quav nroj los pob kws zoo, tseg kiag ib xyoos ob xyoos niag pov cai los pob kws zoo ces ob niag poj niam ces pheej tuaj mus luaj teb tau pauv los teb pob kws rau zaj qab tsua ces ua kuv hais tias, liab mas los ntais tsis so lawm, poj niam mus mas liab mas, liab los lim hiam thiab, tau tias liab qhia plhe qau no, poj niam liab plhe qau rau poj niam saib tiag ho, tsaj tsaj tim tej tsua tej poj niam saib tiag ho. Yog txiv neej mus kwv phom no mas nws cuag tuag thiab, nyob nyob nrov zuag daj li tim tej ua no, liab paub txiv neej na. Kuv thiaj paub tias tau cov laus piav ne muaj tiag no ces cov niag liab ces hnub twg poj niam mus ces liab tsis ntshai, tos nco daj li los tom hav pob kws pob kws co co, mas koj coj aub mus mas aub tsim tawg nthov mas khiav rau tim taw tsua lawm ua li no na. Mas saib tsis tau poj niam li os. Lub sij hawm peb lawv hais dab neeg ces ua hauv pom cov niag liab ntawd los ua rau peb niag niam tij Xaiv Lwm thiab peb niag niam ntxawm niam tais na ces thiaj pheej kom cov niag txiv neej tias koj txiv koj los nrog kuv mus, cov niag liab coob coob kuv ntshai ntshai li tsam muaj cov niag txiv thais laus ho los tom yus thiab no ces ua li kuv hais tias, mus ces koj mus ces yuav tau mus thiab pauv zog thiab tiag. Ces niag txiv ntxawm pheej nrog mus thiab no ces thiaj tham txog qhov liab nqa me nyuam tim roob khav nyav, coj me nyuam mus rau tim hav ntoo aub mus tsim cuag dab tsi, liab muab niag me nyuam cuam pov tseg cia li tuag lawm ces cov dab neeg no peb yog peb cov pog cov yawg zaj, kuv hais rau nej hais tias nim no muab hais tej hluas no los ntshe hnov li npau suav ntshe tsis pom, teb chaws tsuag tas lawm. Yav ntuj thaum ntawd mas dab tsov hlob hlob yuav mus qhov twg mas luag tias mus yuav mus coob ntsia thiaj tau luag. Tej laus hais lus mas hais tias hais ua cas thiaj tau luag? Niag teb chaws quas quas mus coob coob thiaj tau luag los mas no ne. Teb chaws muaj muaj dab mas luag hais tias teb chaws quas qus no. Es luag thiaj hais dab neeg hais tias ob hnub ho tsis txaus, ib hnub ho tsis txog thiaj li maj maj thiaj li mus kev ib hnub ob tog tsaus na. Thaum mus tsis tau kaj ntug, txog twb tsaus ntuj ib chim mas txog tom lawv zos ces ib hnub ob tog tsaus no na. Lub caij no kuv twb hais cov dab neeg lawv mus tsuj teb, txog ib tog kev dua hnub qaij, muaj ob peb yim co co hais tias teb chaws quas qus kom pw, tsis ntseeg hais tias maj maj ne ces thiaj dhau mus pw co lub zos tsis ncav lub zos tom ub, ib tsam tsov muab ob yawg puav nyiaj nkaug hav coob pov, tho plawv pw tsov los yaim nkawd nkaug nkaug ntaj nkhaus tas no ne. Kuv twb hais ib zaj no nws muaj nws ib zaj thiab, ces kuv tsuas qhia nej li ntawd xwb. Mas cov me nyuam lub sij hawm ntawd mas kuv tsis pom lawv tham mas twb zoo li no, yus xav tias dag, ua cas tus laus twg los kuj tias muaj tiag. Ua cas tom qab no yus xeev xwm mas hma los coob ho tsov los coob, ua kuv hais qaib pw xwb tsov twb los nyob ntawm ntug zos. Ua li no, Ces ua ua xyoo theem los txog los lub xyoo yuav kawj rog uas nim no tsov rog loj loj Fab Kis yuav rov qab na. Thaum ntawd ces sawv daws ho txawj ntaus phom lauj, cov niag co txawj ntaus phom thiab na, ces thiaj ntaus phom ces thiaj tau rab puav rab puav ces o, thiaj li pheej tua thiab ces ua kuv hais tias thaum kuv twb txawj ua teb, kuv txiv lawv ua teb pob kws mas yaum kwv yaum tij yaum yij yaum dab mas mus ua ib daim teb loj loj mas cov niam txiv ob leeg mas lawv tso rau plawv xwb es kom npua teb dai los noj los tseem tshuav. Ho cov niag muaj ob kwv tij peb kwv tij ces muab cov niag tua ntuag daim noj tas ib txhia los tshuav ib txhia muaj tiag. Kawg tsis muaj phom mus zov es mus dais thiab npua teb mas koj mus luaj nroj tshiab mas nws ntshai peb tag kis xwb na. Mus ntov ntov ntoo mus niag niag me nyuam ntoo tsis muaj ntov li no, ib ncig no txog tij tau pob kws noj, ntov ntov ntoo vau tas. Qhov no ces yog peb cov no yog cov pom kom peb mus luaj peb mus ntov ntag, hu ua teb nplej teb pob kws na. Ua li no mas nim no muab hais ces ib yam yog dab neeg, cov me tub me ntxhais nej tuaj nyob teb chaws no, nej taug keeb taug kwm nyias noog nyias tej laus na, tej dab neeg no tsis yog dab neeg os, yeej muaj tseeb thaum lub teb chaws ntawd. Niag hav zoov nuj xiab lub teb chaws twg teb chaws tsis tau tsuag ces koj mus ua teb los tej niag hav dej ces muaj muaj phim koos kaim. Nruab hnub koj mus zov nas mas phim koos kaim niam tev khauj khoom roob ris raws hav dej mas dej ntub ntsuav ho muab niag khauv tev kiag lub niag khauj khoom mas lub cev tsis pom mas koj mus pom qeej tus mas cov niag siab thiab roob ris cov niag roj tseem laim laim. Phim koos kaim thiab yus mas yeej ua ke tab sis lawv tsis pub yus pom na, dej nrov qas nplig. Mas phim koos kaim mas yog ib co neeg paub cai thiab, yog koj txhob ua phim mas nws tsis ua cas rau koj ntau na. Ho phim nyas mas phem, tsuas muaj tag ces ib ntsis yeej ua suab rau koj lawm, noj hmo tas qaib pw ua suab ntag, kawg khiav xwb tiag. Ua li no, zaj me dab neeg no, tom kuv hnav tsho Hmoob li no los kuv yuav hais dab neeg Hmoob piv rau yav thaum ne kuv thiaj hnav lub tsho Hmoob. Mas yav thaum peb uas nim no hnav tsho Hmoob rog nyiaj pooj rog dua ntais, kuv txawj paub ub paub no txawj kaw qaib ces tsis muaj ntaub hnav lawm. Suav tuam tshoj ces thaum lawv ua luam ntaub tuaj rau peb tej ntaub ntxhib ntxhib los lawv tuaj muag ntaub kim kim ces peb tau hnav ho yeeb los tsis zoo thiab mas tej laus tseem ua tsoo maj tsoo ntuag los hnav ces kim kim muag tsis tau ces o, mos sis toos tuaj lauj, mos sis toos ua ua luam yeeb ces rov txog pem kem teb ces mus sab laj ces cov niag Suav uas tuaj rau teb chaws me ces hais tias huab tais lawv phem dhau ces zaum no kuv ua txiv thaum Suav tuaj ua luam mas ua no ne, caij ib tug txiv txum neev txiv txum muag mas muaj ib rab phom tsib teg thiab sia yaj phom Suav ua nai na ces caij nws rawv tuaj ces xya yim tus qhev ne, ces tag nrho cov qhev thiab cov Suav tuaj tuam tshoj tuaj ces tuaj mus Thaib teb los npaum, mus Phab Mab teb los npaum, tuaj mus Nplog teb los npaum, mus Nyab Laj teb los npaum ne, qas tsis nto txhiab los xya yim pua leej ne. Ces muaj ib xyoo ces tsob kam sij mos sis toos tab tom hluas kuv txiv hais, ces txog pem sab laj tias huab tais lawv phem ces peb tau luam tau yeeb tau, peb twb muaj nyiaj ces peb phom mus no ces peb rov mus txog tsev tso, peb mus khu xa nas mus ntxias teb ntxias chaw cov peb cov pej xeem tua, muab cov los pas nas faib nyiaj rau peb na. Mus khu xa nas ces cov pluag coob ne thiaj tias lawv saib tsis taus ces peb ntxeev teb ntxeev chaw ces peb mus nrog lawv faib nyiaj ne. Ua li no ces mos sis toos rov mus ces mus rov mus ntxeev, tua cov kam sij lawv ntag. Cov kam sij mas xyov yog xya tiam los yim tiam los cov huab tais na, nej mus tshawb cov kam sij cov uas vaj na, cov huab tais na, ua ntev kawg los ci keeb huam yuaj ces tuaj ces nim no cov kam sij lawv cov noob huab tais swb ces thov ces thiaj hu Amelikas mus tu tias o, thov nyoog, cia tso lub teb chaws tuam tshoj xov tshoj teb chaws no rau nim no mos sis toos, kuv tsis yeej lawm. Ces cia kuv tawm mus nyob nram Tais Vam na, koog pov txwv no ces twb tsis tau muaj npe, ces kuv mus nyob qhov av me me ntawd xwb, kuv coj kuv poj niam me nyuam kwv tij mus nyob ntawd, a naj tso rau mos sis toos no ces nws mus nyob nrad mus pib ua neej ces nws thiaj li muab tis ua Tais Vam no, Thaib Vam no ces Niag qub nom qub tswv ne, lawv txuj ci nyob nruab siab thiab ntaub ntawv los nyob hauv thiab ces lawv mus nyob ntawd ces lawv thiaj li mus qhia ntaub qhia ntawv mus ua tooj ua hlau ces lawv ua riam ua phom ces zaum no lawv thiaj vam meej. Mas mos tsis tau mas niag pej xeem qhuav xwb os. Hais li no rau nej paub. Ces lub sij hawm uas mos tsis tau ntxeev ne twb yug peb tas ne, peb thiaj paub ne. Ces kuv hlob lauj, txawj zov qaib zov npua ces kuv tij laug, ob niag tij laug ces peb thiaj li mus muas ntaub muas xov. Thaum mas Suav cev tuaj muas ntaub muas xov mus Loob, nws tsev nqeeb xwb ces peb mus yuav ces thiaj muaj ib choj nyiaj ntawd pauv tau 700 kij xwb ne, lawv hu nyiaj kij no na. Cov nyiaj kij no los twb tsis yog huab tais thiab ne, tseem yog niag Fab Kis ne. Fab Kis tuaj ua president rau Muas Loob ces ua ob niam txiv Fab Kis, sab tod ces Cob Npum Aub thiab Phu Mis Xas Vas nkawd nyob ib sab. Ho daim twg muaj peb tug niag poj nplog nyob hauv thiab ua yim twm ne, lub caij ntawd na. Ib kis ntawd no mas yog ib kis nyiaj dawb thiab os. Luag tias ib maj ntawd no ces ib maj nyiaj dawb thiab, ntaus ib yam muaj nqis kawg nkaus. Ces nyob nyob los xyoo 53 ces peb cov no twb paub teb paub chaw los mas, twb mus nrog tij laug lawv mus yug nees, lawv ua lag ua luam yug cab nees noj zaub los mas. Ces nim no huab tais Nplog lawv hais tias, o, lawv coob txaus lawm ces lawv yuav ua lawv president, lawv yuav lawv ib ka laj no ces hais Fab Kis, Fab Kis tias, o, yog koj nej tsis pub peb nyob no tsa nrhiav ib ka laj no ces mam li muab huab tais Nplog los ua nyiaj ne. Nws huab tais Nplog no mas yeej muaj huab tais tab sis mas nws tsis muaj xiv dab tsi li os, hais tias yog noob huab tais no. Tiag tiag mas ua ntej ntawd mas huab tais tseem tsis yog huab tais Nplog, nej tsis paub kuv qhia ne, tseem yog huab tais daum ho, tseem huab tais daim av Nplog yog daum teb chaws os. Thaum ub los pem ub los tsuj teb ces daum teb chaws ces nyob tom kiaj nyab tod ne, kev nkhaus tod ne, nej mus noog mas, cov xwb huab tais daum na. Huab tais Nplog thiab huab tais daum nkawd mas hnav tib ce xwb, yuav txog ib lub xyoo twg mas yuav hu huab tais daum mus npum xa dab teb dab chaw mas huab tais Nplog mam lawv qab. Niaj hnub no daum tseem tsis zoo siab, zaj no los daum niaj hnub hais. Ces kuv hais nej tias peb niag huab tais Nplog ne nyuam qhuav ua tsis ntev, txhiab cuaj pua tsib caug peb xwb las yuav muab nws daim duab los ua nyiaj siv na. Ua ntawd ces niag Fab Kis tuaj ua president ces muab Fab Kis ua nyiaj. Ob niam txiv Fab Kis rau hais tias muab lub npe hais tias yog Nplog li tab sis daim duab thiab daim nyiaj liab liab zoo nkauj ne nyiaj Fab Kis na. Ces kuv twb nco puag thaum ntawd los tiag, tas tes kuv paub tej niag dab neeg no thiab tej keeb tej puam no es kuv muab hais rau nej sawv daws tias kuv hnov cov tub hluas lawv hais ib txij 1960, 61 2 lawv mam yug lawv ho hais tej niag keeb puam no mas lawv kuj hais muaj puas muaj ntsis, xyov lawv hnov lawv qhov twg, tej ntawd twb tsis raws li kuv hnov kuv hais ne. Cov txiv tub huab tais thiab nim no Xwm Phov Los Voos lawv cov txiv thiab cov yawg sib tua nram Muas Loob Tshav Hes ne. Thaum ntawd twb tsis tau muaj kev luv ne, Toob Nyuj Qus lawv tsis tau ua kev ces txoj kev thav luam ces los rau Kas Xim Nce Phuaj Ciab Phuaj Khoom mus rau peb Xeeb Nkees mus rau Muas Loob kev taw xwb, lawv yeej ua theem thib, lawv yeej cov kev Hmoob mas lawv yeej ua txhua txoj hauv ces muaj npe tas ne. Sib phib sib tua ntawd ces nim no lawv hais lus Suav mas tias Cob Vas Nab thiab Cob Vas Nab Xeem thiab Cob Vas Nab no yog ob tug pog yawg ces lawv sib tua ntawd ces Cob Phis Xab Laj yog Xwm Phov Los Voos lawv yawg na ces ua ces Cob Phis Xab Laj lawv tawg plhawv los mus ne, nce peb lub roob los kuav nees caij, kuv txiv lawv nrhiav nees rau caij los Phuaj Ciab Phuaj Khoom ces los mus tshwm Pleev Cas ces dua pob, nim no poj xav poj xev dua qab teb lawm. Nim no Xwm Phov Los Voos ces mus rau Nyab Laj teb ces thaum ntawd tom qab no ces Nyab Laj sawv tua nim no Fab Kis ces rau nyiaj pooj tag nrho ces peb lub hlis ces Nyab Laj ntxeev kiag ces ua rog Nyab Laj ces tua kiag Fab Kis ces Fab Kis tom qab no lawv mus tu rog rau Dis Pus Phum ces peb cov no twb txawj caij nees lawm ces cov dav hlau dub ib zaug tuaj mus ob lub peb lub plaub lub, cov ntawd mas ntau kawg plaub lub ua ib pab xwb. Tuaj roob Nyuj Qus Xas Las Poos Khoom ces tsem dua puag pem hauv Nab Khab pem lawm ces lawv mus tua rog pem Xas Nwm pem na. Tua tua ces swb rog ces tom qab no ces Fab Kis swb tag ces Fab Kis yuav rov mus tsev ces Fab Kis siab zoo zoo pom Hmoob tias mas thauj tej niag tsheb xwb mas. Peb caij Nplog teb tav xij mus ntsib Fab Kis, Fab Kis kom mus, peb mus dawb mas Nplog ntxub ntxub peb, ntxub Fab Kis li. Thaum ntawd hauv Luam Phaj Npas ces qhuav muaj ob lub tav xij xwb ne, thaum peb cov txawj caij na nej xav mas, niag tsev nqeeb tsev lawj xwb. Niag huab tais lub neej ces lawv lam vov niag me ntsis vuas luaj tej ntawd xwb, twb tsis tau zoo no ne, vav tsis muaj vav li ho, lawj xyoob xwb ho. Kuv hais rau nej, peb cov no mas thiaj yog cov pom, yuav piav keej piav puam mas, nej cov tub hluas piav piav TV mas twb paub tsis npaum peb cov niag laus no ne, peb tsis paub ntawv tab sis mas peb pom thiab lub caij ntawd no na. Ces tom qab ntawd Xav Phoo Los mus cuag tau Nyab Laj ces o lawv kawg rog tuaj ne, peb twb paub hais tias lawv pov ntawv Nyab Laj poob, Nyab Laj thiaj khiav mus tas ne, Nom Tub li los nyob mus ne, peb paub tag ho thaum ntawd na. Cov Keeb no ces daum kawg ne, ces luag tuaj ntxias ne, ua kuv hais zaj dab neeg uas hais tias qhov txhuv yuav txhawv na, mus thov pov toj dag rau pej xeem noj nkaum tes nkaum taw ib hnub tias kom peb cov Hmoob txhob ua li, tej qhov txhuv ntawd txhawv lawv twb cuag tau noj dag pej xeem. Daum mas los voos tas hnub, txog caij lwm xyoo xyuas tsis txhawv, xyuas tsis txhawv, tshaib plab no ne, kuv twb hais zaj dab neeg no ne. Muaj ib zaj ntev, kuv tsuas piv xwb os kwv tij sawv daws. Nim no hmo no ces kuv hais dab neeg liab nqa me nyuam mus tso tim ntoo poob ne lub caij ntawd tiag tiag. Leej twg hnov los kuv lub npe ces yog Tshuas Rwg, yog Hmoob qhov dav no na. Nej pom kuv daim duab kuv ua ib rab nyuag hneev nti tuas yaj ntawd ces zaj no yaj uas liab nqa me nyuam, nej xav mloog no los nej muab taum los mloog, tsis xav mloog no los tsis ua cas na. Kuv tus neeg no mas nim no muaj ntau los cas muab hais tsawg lawm, zaj ntev los cas muab hais luv lawm. Tsis zoo li luag lwm tus muaj tswv yim ntev luv es muab hais tau ntau, hais tau ntev, tsawg los muab hais tau ntau, luv los muab hais tau ntev. Kuv yuav cas kuv tsis muaj cim xeeb ces ntev los kuv muab hais tau luv, ntau los muab hais tau tsawg lawm twb tsis txhua thiab. Nej lam mloog na kwv tij sawv daws. Kuv tseem yuav hais zaj puav ntxiv thiab, yog leej twg xav mloog kuv tej no no, yog kuv mas kuv hais tej uas muaj tseeb xwb os, txij li kuv paub teb paub chaw los thiab kuv hnov xwb os. Dab coob coob, phim nyaj vais coob coob ntawd xwb. Ho cov hais tias thaum lawv hais dab neeg no mas kuv tsis muaj, kuv muaj thiab. Kuv muab cov tseem tseeb dab neeg Suav thaum ub lub ntuj thiab xyoob ntoo txawj hais lus ntawd kuv muaj zaj puav thiab os, lwm hnub kuv mam hais rau nej mloog na. Es nim no peb los ua neej no, nim no txiv neej tseem do dus li ob tug roj hmab los mus paub teb paub chaw mas tsim noob neej, kuv paub zaj puav thiab os. Nej pom no los nej xyuas cov vas thib hauv saib yog lub caij twg ces kuv tseem yuav hais rau no. Kuv zaj no ces yog 2015, nim no 2023 na. Kuv muab xaus li no, nyob zoo nej sawv daws kwv tij neej tsa.